Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei duqv tengx Bienh Meix Naamh Dorc yiem Taiv deic-bung, yiem Mbaanv Hueic Ka'loic, fungx ninh nyei waac caux nzung faaux naaiv bun taux Meiv Guoqv deic-bung mienh muoz doic oc. Ih hnoi fungx waac fungx nzung faaux naaiv se Janx nyei 7 hlaax 25, mbuo Mienh nyei se 6 hlaax 20 oc. Jiex daaih aengx laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz doic mbuo ziex dauh yiem go nyei fatv, bun duqv nzung, bun duqv gouv yie daaih, yaac mv gaengh duqv qangx tengx mienh muoz doic mbuo gapv nzung fungx faaux, yaac mv gaengh maaih ziangh hoc tengx mienh muoz doic mbuo faan gouv fungx faaux. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zoux duqv hnyouv ndaauv bie oc. Nyungc se hnangv nor lomh nzoih zungv baengh orn oc. O, ih hnoi yie maaih ziangh hoc gorngv i joux waac mingh taux huaav Meiv Guoqv deic-bung, buangh taux naaiv Cun-Ziouv Naaiv Dorngh Nziex caux Zaih Daav Nauz, mbuo hmuangv doic dauh dauh yiem longx nyei saah, nziex mbuo nauz mbuo. Ih hnoi dorc gorngv waac nyei hnoi naaiv se japc zanh hnyangx 6 hlaax saeng-6 naaiv, dorc aengx maaih ziangh hoc gorngv i joux waac mingh buangh meih mbuo, liuz aengx buangh naaiv ziex dauh nyei lorqc, yietc jauv ziex louc. Ndau wuov dorc ga'se hnangv gorngv-baeqc nduov mbuo nor orqc, mba'hnoi wuov zoux nzunc baav bun mbuo liuz nor, ga'se yie naaiv mingh mv haih zoux loh, mv haih zoux mv cuotv hnyouv nzung hlaax bungx mingh nyauv nziex mbuo nauz mbuo nor, youc ih zanc hnamv hnamv yaac daaih aengx hnamv hnamv aengx haiz oix zoux nyungc baav nyei. Jangx zuqc yie yaac ndorm muonz daaih ndau wuov kungx dorh naaiv โทรศัพท์ daaih muangx jienv nzauh borqv mbuo maengc hnangv. Naaiv lungh hnoi yiem biauv dorh gu'nguaaz-bun hnangv, yie yaac maaih gu'nguaaz-bun camv nyei, dorh yietc dauh hlo deix aengx zuqc dorh yietc dauh aqv. Gu'nguaaz-bun yaac camv nyei, muonc nyei. Liuz nor lungh hnoi daaih mv haih duqv mingh yietc dangh haaix ndau, daaih gengh se yiem naaiv biauv hnangv. Nor daaih lungh hnoi daaih kungx dorh norm โทรศัพท์ daaih muangx jienv nzauh borqv mbuo nyei maengc hnangv, kungx dorh norm โทรศัพท์ daaih zoux mbuo maengh gorn hnangv. Liuz nor muangx mienh camv zoux nzung, zoux mingh zoux daaih nor, muangx muangx mbuo yaac daaih haiz aengx zoux deix baav nyei nor, cingx daaih aengx zoux mingh ga'sornv wuov nauz mbuo nziex mbuo mv bei oc. Da'yietv se gorngv daaih mingh buangh taux naaiv nziex mbuo nauz mbuo liuz, nyeic daaih se gorngv taux deix buangh taux naaiv I Yunh Gorx caux Waanc Seix Gorx. Wuov hnyangx mbuo yie ndiev Muv Naan wuov norm cing-jaa yinh wuov buangh liuz doic baaux liuz nzung, mv baac nzuonx daaih maiv la'kuqv taux ih zanc aqv, dongh dingh youz hnyangx wuov orqc. Liuz taux ih zanc aqv camv hnyangx mv baac haaix zanc youc jangx jienv. Liuz yie mbuo yaac maaih dorngx dorh nzauh daaih haiz maiv dorngx gorngv hnyouv jaiv nzauh aqv. Yie gorngv, tov ndau wuov I Yunh Gorx caux Waanc Seix Gorx mv dungx mangc faix yie, mv dungx nqemh yie mienh gox mienh ga'naaiv waaic. Mengh dauh ciouv gau cuotv gau deic-bung, zuqc mienh hemx gau yaac maiv dorngx beiv aqv, mv baac mbuo mv dungx nqemh oc. Waanc Seix Gorx caux I Yunh Gorx aac, mbuo haiz liuz dinh hnoi mbuo aengx gorngv deix waac la'haaix zoux deix nzung daaih cuotv naaiv deic-bung lungh ndiev YouTube bun mienh camv muangx jaiv nzauh oc. Ndau wuov I Yunh Gorx aac, wuov hnyangx mingh taux ndiev cing-jaa yinh wuov, meih yaac buatc meih maux gau, mv oix caux yie mbuo gorngv eix joux waac. Zinh ndaangc yie mbuo caux mbuo mv baac hiuv duqv doic nyei orqc. Juangc ndeic-zorng japv jiex mbiauh nyei, liuz yaac ndorm muonz ndau wuov kei baaux jiex nzung nyei, mv baac meih zoux duqv daaih ndau wuov haaix jangx mv hiuv duqv yietc deix jaax nor, meih mv caux yie mbuo gorngv eix joux waac, yie mbuo yaac maiv doix takv caux meih gorngv waac orqc. Ndau wuov mbuo mv duqv meih se nqa'haav naaiv buatc yie mbuo hnangv haaix nor yaac mv bei liuz nor, mv baac meih haiz liuz mv dungx dangx hnyouv oc. Ih zanc naaiv mbuo haiz maiv dorngx maaih dorngx jaiv nzauh naaiv, guai zoux deix mingh buangh mbuo, tov mbuo mv dungx nqemh liuz zoux deix nzung la'haaix cuotv YouTube daaih bun yie mbuo mienh ga'naanh nyei mienh, dorh nzauh nyei mienh jaiv nzauh oc. Yie ih zanc naaiv youc zorqv ndau I Yunh Gorx meih gorngv wuov zeiv nzung wuov maaih i joux meih gorngv taux yie gorngv yie benx muic-mienh bieiv ndau wuov ei siaam zorngh duqv laangc yiem yiem nor, yie ga'sie nyaiv gorngv wuov ndau wuov cuotv ziex norm deic-bung lungh ndiev ziouc dingh mienh haiz nyaiv daic camv hnyangx haiz lorqc. Mv baac haaix zanc youc bungx deix nzung muangx daaih muangx aqv, naaiv gengh haiz nyaiv gorngv mbuo yaac wuov zanc yaac mv hiuv duqv ndau wuov haih maaih ปัญหา, mv hiuv duqv haih buangh mbuo mienh muoz doic orqc. Mienh ga'naaiv yaac mv zuqv, zuqv jienv janx ga'naaiv a'mangc gorx daic, mv duqv meih se gorngv, ov, naaiv gorngv mv wangv haaix ninh zoux haaix muic-mienh bieiv se ndau wuov lui-houx la'haaix mienh ga'naaiv yaac mv zuqv, zuqv jienv janx naaic, janx mv janx mienh, mienh nyei a'mangc gorx zorpc doic mv njiec nor yaac mv bei. Meih cingx daaih zoux deix i ziex hlengc nzung daaih gorngv taux hnangv nor naaic, yie gengh haiz nyaiv gorngv wuov ndau wuov I Yunh Gorx aac. Yie naaiv daaih muonz naaiv taux zeiv I Yunh nyei gorx lorqc, zepv zoih maiv naaic ziux, ziux yie horqc nzaangc o, biouv loh. Ziux yie naaiv cai juang aac, naamh youh zeiv biouv hlaax nyei yangh aqv lorqc, sieqv ei za'gengh koiv daaih mbuo bienh o, beiv naaiv. Ziux yie naaiv cai naaic juang weiv liangx nyanc naaic ziouc biouv hlaax nyei yangh aqv. Jiex zeiv hlaax lorz bin biouv hlaax o nzangc oc. Haengh jiex naaic hlaax bin naaic biouv hlaax nyei yangh aqv. Aamv bangc zeiv cuotv lorz daaih biux bienh kaan aqv. Ndongc naaic hlaax ei njien-youh naaic i sienv nyei jaax lorz, i sienv zeiv loz lorz nyienc zoih douz huaang aqv. Gorx meih naaic maaic maengx aqv, duqv zoih zeiv maiv ziouc nyei guv aqv. Corc naaic zeiv zeiv yaac loz maaih hlaax yangh hnangv miuc o nzauh naaic. Corc horc naaic gorx meih naaic cai juang aqv, naamh nyouz zeiv korv zeiv naaic baengh orn nyei zoih lorz. Corc naaic zeiv zeiv nyienc loz nyienc njien-hei o biouv naaic. Muonc bienh naaic gorx meih naaic hiaangx dongh aqv, zeiv biouv hlaax nyei yangh o biouv loz cun gaengh zuangx naaic horc nzangc o biouv loz. Biouv maaic naaic hiaangx dongh aqv, biouv maaic naaic gaengh zuangx zeiv biouv hlaax nyei yangh o hlaax yangh zeiv biouv lorz daaih maaic benx o zinh nor. Cin naaic maanc ei gorx naaic meih naaic i sienv nyei jaax o, i jouv zeiv koiv o daaih mbuo bienh o beiv lorz. Muonz naaic bienh ei gorx meih naaic cai juang aqv, hmuangv doic zeiv maaih ziex nyei hinc o daaih loz hlo horpc fiuv aqv, maaih ziex o nyienc nor. Ziex gorx naaic naamh kuaah naaic ziex gorx nyei nyei o, ziex gorx zeiv kuaah loz bun naaic mbuo bienh o beiv naaic. Ndongc naaic hlaax ei njien-youh naaic zeiv i sienv nyei jaax o, i loz mbeux Taiv-Guoqv naaic zinx cien o nyienc nor. Taiv-Guoqv naaic maaih bienh zeiv cien nyienc naaic zeiv baengh juangc aqv zien o, mouz nyatv zeiv njiec nor youh hnangv gorx meih. Buang ginv ei gorx naaic meih aqv, zeiz horpc jaax naaic naamh nyouz nyei zuangx o, gorx zeiv baengh o, orn naaic zoih meih o, ziouc loz. Buang ginv naaiv gorx meih naaiv ziux yie koiv cie naaic zeiz haengh cuotv nyei lorqc. ziouv lorz dingc Kaanx Guoqv o, ziouv lorz ziux naaic yie aeqv, koi cie naaic za'hengh cuotv naaiv jaaix ziouv nyei horngz lorz haengh aqv, taux lorz ziouv nzuonx taux o, win nor buangh ginv aeqv, gorx naaic meih naaic bouc cai naaic doix oix maaih cai maaih doix naaic maanc dunh o, yunh nor buangh ginv naaiv gorx meih bouc cai nyei doix oix cai loz juangc liangx hinc naaic maengx dunh o, yunh nor ziux yie weih koic naaic cie naaic zeiz haengh cuotv naaic loz loz haengh aqv, duqv loz jiem nzuonx duqv o, nyaanh nor kungx siouv naaic cuotv muonc naaic zeiz nzuonx naaic buangh naaic ginv aeqv, gorx naaic meih naaic maaih bungx nyei zuoqc lorz jouh loz zoih saeng-eix naaic yaac maaih o, biouv lorz haengh jiex naaic hlaax bin naaic jouh zoih naaic saeng-eix nyei louc lorz haengh jiex hlaax loz bin louc yaac loz tongx orqc. Haengh jiex naaic hlaax bin naaic zornc jiem maah zornc nyaanh nyei ziouc lorz kungx siouv cuotv lorz muonc daaih ndaam o, guei lorz haengh jiex naaic hlaax bin naaic zeiz maaih fingx nyei songv oix guv loz fingx guv songv naaic ziux nziec o, weic lorz haengh naaic jiex eix hlaax bin naaic zornc jiem maiv zornc nyaanh nyei ziouc lorz yiem naaic siouv zeiz ziepc lorz jiem nyei ziepc lorz nyaanh orqc. Buangh ginv naaic gorx meih naaic horpc jaax naaic zeiz nyienh kuv nyei zuangx oc. Gorx zeiz dangh oc saeng aac, zoih meiv oc ziouc lorz. Buangh ginv naaic gorx naaic meih naaic zeiz bouc cai nyei doix oc. Liangx loz nyienh yietc liuz naaic siouc nyuonh oc dangh oc. Nyeic naaic daaih muonz naaic taux zeiz waanc sei nyei gorx lorz zeiz mv zoix zeiz meih lorz ziux horc yangh lorz biouv lorz. Muonc bienh naaic gorx meih naaic cai juangc aac, naamh nyouv zeiz ziux yie naaic biouv hlaax nyei yangh oc. Hnangv hlaax zeiz horc lorz nzangc buo bienh oc beic lorz. Leiz jouv naaic ziex naaic dorh yaangh tingv nyei bienh oc, yaac mv hiuv zeiz gorx lorz meih Zaih juangc naamh nyouv naaiv orn mueiz o, orn o. Muonz naaiv bienh ei gorx meih naaiv zaih juangc naamh nyouv zeiz biouv hlaax nyei yangh o, hiaangx o, dongh gaengh zuangx naaiv horqc nzangc o, biouv lorqc. Binv naaiv mbuo ei gorx naaiv meih naaiv i sienv nyei jaax lorqc, i sienv zeiz zinx lorqc nyienx doz bienh o, huaang aqv. Dongh corc naaiv nzoih liangx aqv, ziepv zoih zeiz naaiv mungv naanc nyei deix o, nzoih liangx zeiz wuic loz buangh laanh ginh o, laanh o. Nzoih liangx aqv, wuic buangh aqv, taan waac aqv, kouv o, mouz loz wuonh, mouz uv naaiv lunx koic o, waac o. Waac liuz naaiv, guaax liuz naaiv, biomv jeiv naaiv tauv jiem nyei se o, yaac m'sieqv zeiz mbeux loz huaang wei mouz nyienv o, diuh loz. Jiem aqv, cingx daaih naaiv maaih biomv nyei, oix muonz nyei taux o, muonz bienh zeiz gorx loz meih hmuangv doic hnangv hlaaix o, biouv loz. Muonz bienh naaiv gorx meih naaiv horpc jaax naaiv, nyienh kuv zeiz maaih ziex nyei hinv lorqc, i jouv zeiz koi loz daaih mbuo bienh o, beiv. Muonz bienh ei gorx meih naaiv zeiz baeqc kuaah naaiv, nyouv kuaah naaiv maaih ziex nyei hinv lorqc, kuaah loz bun naaiv yietc zuangx naaiv maaih ziex o, laanh o. Cing liuz naaiv miuc wuonh naaiv i dorh nyei jouv o, i jouv zeiz koi o daaih mbuo bienh lorqc, beiv o. Muonz naaiv bienh ei gorx meih naaiv hiaangx dongh aqv, gaengh zuangx zeiz biouv hlaax nyei yangh o, hlaax yangh zeiz biouv lorqc daaih maaih benx o, zinh o. Zinh miuc naaiv ziepv zoih zeiz taiv ziouv nyei guoqv o, mouz yangh zeiz biouv lorqc daaih haih benx o, zinh o. Ziex dorh naaiv baeng juangc aqv, zeiz lunx doh nyei zoih o, yaac hnangv zeiz nyienx o dorh aqv, jienh hei o, biouv lorqc. Buangh ginv ei gorx meih naaiv cai juang aqv, naamh nyouz nyei zuangx o, ziux yie zeiz nyienx o youz, jienh hei yaac maaih o, nzauh lorqc. Ziux yie naaiv koiv-cie naaiv haengh jiex zeiz hlaaix bin nyei lorqc, haengh jiex hlaaix loz bin louc yaac lorqc. oc. Ziouc yie naaiv koiv cie naaiv ndapv jiex zeiv jaaix ziouv nyei horngz lorqc, yaac loz maaih hlaax yangh aqv, kuonx fiem nzauh loh. Haengh naaiv njien-youh naaiv njien-hneiv zeiv haengh tauv nyei orn lorqc, nzuonx naaiv yaac zeiv cing oc cing aqv. Njien-youh naaiv njien-hneiv naaiv wuic tauv win oc. Ziouc yie naaiv buangh gitv zeiv gorx meih naaiv zornc jienv maiv zornc nyaanh nyei ziouc lorqc, jouh loz zoih saeng-ei naaiv yaac maaih oc ziouc lorqc, maaih maengc oc ziouc lorqc. Cai-doix naaiv liangx nyienh naaiv zeiz puix wuonv nyei seix lorqc, liangx loz nyienh jiepv zaangv naaiv siouc nyuonh oc dangh oc. Ziouc yie naaiv koiv cie naaiv cuotv muonh naaiv jouv zoih naaiv saeng-ei nyei louc lorqc, kungx siou cuotv lorz muonc daaih ndaam oc guei oc. Haengh jiex naaiv hlaax binh naaiv maaih kuv fingx aqv, kuv sokv nyei ziux lorqc. Yie naaiv siouv zeiv ziepc loz jiem aqv, nyeic ziepc oc nyaanh oc. Buang gitv naaiv caiv juang aqv, naamh nyouv zeiv gorx gorx dangx saeng wangc oc. Gorx gorx naaiv dangx oc saeng zoih seix oc gen oc. Gorqv naaiv zeiz ziouc dingc aqv leiz win nyei guoqv oc, ndongc hlaax za'oix oix loz buangh naanc wuic oc, buangh oc. Zingh daaih naaiv lunc aqv naaiv bienv zeiv baeqc nyinh naaiv, qiu faang aqv wuic binv mbuo za'gorh loz meih ih duqv oc, nqemh oc. Binv mbuo gorx meih naaiv ih sienv nyei jaax oc, ih jouv zeiv aqv loz nyinh nzoih douz oc, huaang oc. Daaih maanc aqv, zien daaih nyei maanc oc. Daaih maanc zeiv gorx loz meih ih mienh loz bieqc mbuo. Sing-kie naaiv koi daaih naaiv yaac zeiz nyei beic oc, kuv loz wuonc kuv uv naaiv yaac maaih oc, koi oc. Cin maanc gorx nyienh naaiv, liangx nyienh naaiv, cong-mengh nyei fongc oc. Ih jouv zeiv siev bienv bieqc mbuo jeiv naaiv koi bienv oc, daaih oc. Miuc-daaih naaiv, sing-kie naaiv koi daaih naaiv yaac kuv nyei tingx oc. Lunc duqv zeiv koi oc daaih, qiu wuic oc, buangh oc. Nyienh nyouv naaiv nzie maaic naaiv koi daaih aqv, ziqc zuiz nyei gorx loz, hlaax jouv zeiv ciouv lorz wuonc mbeu nzaan oc, diuh lorqc. Hlaax jouv naaiv kuv wuonh naaiv lunc guaa nyei douv oc, ih jouv zeiv koi oc daaih, nzoih douc huaang oc. Mv deix se jiex daaih buang gitv naaiv ndo wuov Cun-Ziouv oc, ndo wuov nziex aac, nauz aac, dorc buang gitv mbuo fu'cai hmuangx doic bun mbuo yietc liuz kuh yiem njien-youh, bun mbuo maiv zei maiv naanc, bun mbuo mingh haaix ndau yaac mingh taux hiaang nzuonx taux oqv, mingh taux ziou nzuonx taux oqv, mingh duqv fuqv nzuonx duqv loqc, mingh mv daaix zei nzuonx mv daaix naanc. Haaix zanc mingh haaix ndau yaac maaih kuv fing kuv sokv cau siouv nzie weih jienv mbuo. Dorc haaix zanc yaac mangc mbuo kipv buatc mbuo mingh huaav miuc-dorngh wuov, taaih video lo haaix, ziux fangx lo haaix, buatc muonh haic oc. Nziex aac, haaix zanc buatc mbuo maaih i hmuangv maaih siaaux lienv gau, mbuo nor gengh jiepc zaangv ndaauv haic oc. Baengh zouv siouc nyuonh taux loz ga'sie bun mbuo i hmuangv gengh haaix zanc caux juoqv cuotv muonh, kuh maaih njien-youh nyei jauv hnangv, mv maaih nzauh oc. Yiem biauv ndorm ndorm muonz muonz yaac kuh maaih njien-youh nyei jauv, mv maaih haaix nyungc dorh nzauh oc. Lungh hnoi yaac kuh yiem njien-youh, lungh muonz yaac kuh yiem njien-youh, bueix yaac njormh, zoux nyungc yaac ziouc hnamv nyungc duqv nyungc oc. Bun mbuo nyei i dauh sieqv nqaang zanc lorz duqv fu'jueiv nqox, bun ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc, bun mbuo benx butv-zoih mienh. Ih zanc mbuo nyei seix zeiv yaac daaih weih zorpc duqv deic-bung lungh ndiev ziou dingh mienh njiec, mingh taux haaix ndau mienh yaac napv tengx mbuo, yaac maaih mengh maaih hoc, mbuo yaac zinh nyaanh yaac maaih, maaih daaih saaiv maaih daaih siou, jaa zoih maaih zanc, nyieqc zoih maaih tim, haaix zanc yaac maaih tim jienv yiem, jiepc zaangv yaac tim, zinh nyaanh yaac tim bun mbuo kuh yiem njien-youh, bun mbuo nyei sieqv mbuo zoux nyungc yaac ziouc bun mbuo diex hnoi lorz duqv gong longx, lorz duqv nqox benx oc, bun mbuo cai-juang naamh nyouz dauh dauh kuh yiem njien-youh. Mv deix i joux gorngv taux naaiv baac fei nauz, ndo wuov nyei hnoi yie koi YouTube daaih buatc ndo wuov baac fei nauz yiem huaav Faa^lang^setc wuov mingh taux huaav Meiv Guoqv deic-bung caux Faam Yienx mbuo orqc, yiem huaav dieh zaangc nyanc orv hopv diuv. Mbuo mienh naaiv lauh haic, mv buangh jaax naaic, buangh zuqc naaic, oix zuqc gorngv naaiv mienh muoz waac, gorngv mbuo deic-bung lungh ndiev ziou dingh luoqc leiz waac hnangv. Dieh nyungc naaic jiez si jiez loz waac naaic mv horpc daaih gorngv oc. Yie yaac mv haih guaix oc. Ndo wuov baac fei nauz naaic yie yaac mv duqv oix, yie yaac mv duqv nzaeng ninh. Aengx maaih naaiv baac nauz meih gorngv waac oix zuqc gorngv longx deix. Gorngv cuotv se wuov yie gorngv nqemh yie gorngv meih, nqemh meih ceng deic-bung mienh hnamv ceng yie, yie yietc dauh ndoqv guai mv ceng yie, mv ceng deic-bung mienh naaic dorngc yie nor naaic. Ov, baac nauz aac, gorngv waac gorngv longx deix, maaih lungh maaih ndau haic nyei, mv duqv, yie mv duqv hnangv naaic gorngv ov. Yie ndongc haaix hngongx mv baac yie mv baac mbu'zorng haih tauv qiex, jangx ndiev yaac maaih nziaamv nyei, mv maaih haaix dauh la'guaih hnangv naaic gorngv lorqc. Naaic meih mv zuqc gorngv daaih zorx yie, gorngv daaih nduov cuotv deic-bung lungh ndiev ziouc dingh mienh nyaiv haic ov. Yie mv maaih hnangv naaic gorngv ov. Jiex daaih gorngv taux i ziex joux bun taux yie mbuo ganh nyei Janx-Taiv deic wuov jiex hueic bor, bun taux Gu'meix Orn oc. Meih aac, lorz duqv siang-cai doix daaih wuonv haic niaa. Mbuo nduov hnoi-hnoi zoux mbuo ga'fei ndeic hnangv fai oc. Mv douc yaac meih ga'sie meih โทรศัพท์ waaic nyei nor caux doic daaih aengx mv duqv benx เพื่อน daaih ติดต่อ meih yaac maiv duqv. Liuz mbuo haaix nor yiem haaix nor nyanc se hitv deix mangc gaax lorz duqv siang โทรศัพท์ daaih fai lorz duqv se seix lienh lorz gaax dorc buatc se tov benx doic daaih liuz mbuo aengx hnangv loz nor. I bung gorngv waac jiex mingh jiex daaih oc. Jaax zuqc ba'hnyangx wuov mbuo lomh nzoih benx doic wuov naaic gorngv waac haiz muonh nyei jiex mingh jiex daaih. Ih zanc naaiv sekv nziev nyei meih yaac yiem duqv nduov wuonv. Lunx nyei qiex nduov wuov kuv muangx nzung la'haaix meih yaac haih nyei, mv baac beic gau, mv dungx qaqv beic oc. Ipv jienv dinh hnoi benx baengc aqv meih aac. Haiz liuz doic nyei waac se ih hnoi gaanv deix mangc gaax duqv siang โทรศัพท์ daaih nor, gaanv deix ติดต่อ gaax haih duqv nor, zoux deix nzung la'haaix, cuotv YouTube la'haaix daaih muangx jaiv nzauh oc.